Ahee, namamkela ka Bota Nation channel. Ma amkelwa mna Peace of the Nation. Kurla ka rixaka. Loko mi ngeza mi subscriber, ni kombela mi subscriber. Nanguna mi nga subscriber na mkhensa. So from now you get mahlweni the video ntamba ni endla in this way. Cause ankum nkarhi wo ni tshame camera kota ku endla intro leyi kwale ani endla so ntamba ni endla so video ya mina. A yeni ya languta aka issue leya ya G-One na Xiluva. So now etwe ematlhelo kwami ku sunguli G-One a kombela irivalelo, u kombela irivalelo aka public, a kombela irivalelo aka satwa yena, a tlha kombela irivalelo ngopfungopfu aka Xiluva. So mhaka leyi yi nga endla G-One a kombela irivalelo i ku va hambanile na sesi or va hambanile na Xiluva. So yena a nga lavi ku like a nga lavi ku tala ka social media afika alwa na sesi or like alwa na sesi hi tindlela tin'wanyani ku komba maturity, komba ku u kurile, so u endle swilo in different way ku hambana na swa Xiluva, na ku u endle swilo hi ku yena i munhu nkulukumba va fika a kombela irivalelo. So tolo Xiluva a ri live aka page ra Mapele the Boss, tolo a ku ri Tuesday hi ti 10 ta May 2022. Xiluva a nga yi acceptangi apology ya G-One hi ku u tirhi u fila like a nga hloniphiwangi or G-One a nga n'wi hloniphangi hi ku a nga vulangi or a nga kombelangi ka yena apology. Loko a kombela apology ka yena a ta va a vuli vito ku ni kombela rivalelo na le ka wena Xiluva ku va leswi swi fambi so Xiluva a nga yi amukelangi that apology. A tlhela a ya mahlweni a ku va swilo leswi i swi humelelaka sweswi like ku sungule G-One a swi endla privately, a swi endla ka yena. So yena u like i game va tlanga game, so game leyi yena u yi tlanga public. Ende xa kona i ku Xiluva wa n'wi rhandza G-One ende a hi ro sungula va tshikana, leswi vula ku hi nga ha vona va tlhela va vuyelelana hambi hina ho vulavula kanjhani, hi vulavula hi hala na hala. Mbilu ya munhu i mbilu ya munhu, na ku mbilu u nge mbilu veri mbilu u nge mbilu nuli na ku mbilu u nge mbilu. So all in all na kombisa i ku Xiluva a nga yi acceptangi apology ya G-One, na hinkwaswo leswi a nga swi vula G-One a nga swi tekangi Xiluva. Hi sweswo ni kombela mi nga vali ku subscribe. A ni la ku vula ku ni vuyile aka this channel hi ta hamba hi endla so video. Peace of the Nation hi mina, sharp.